है। यीशु ने कहा, भाग जा शैतान, जय अब मेरी है। अरे, जय मेरी है, जय मेरी है। Sobse poila aro Isor ke dhanyabad di ase. Bhal moka, bhal jivan di kena aji ami khan ke loi kena etu jaga te aha karne. Aro lhoshe, Abraham lo, Isaac lo, Jacob lo. Tikhele, tikhele tola chengi lo. Oje sheka oshkim thene. Ambiu Jisu. Atsala hibo gamno. Adugu shana ula. Inu kwa ke. Etu program etu dukha te mane enika dikhi ase. Heikarne sobe yat gut khai uposthit hoi sobor karne bhal jibon, bhal blessing pabo lage koi ami Yato bosti namote sob ke dhanyabad di ase aro apnaloke join kuri ase. Second te, ami aro ami laga family aro ami khan laga. Moi 1986 te Nagaland te bharti hobo karone ahise. Ketia moi Nagaland te ahise. Bikri bi kore ase, saja pabo lage, tai khan saja napai, etu matlab to guru to Isor nohoi neki? Eneka bhabi kene moi laga biswas to bishi Isor kotha ahi ase de. Etu bosti te mota manu kunba life khotom hobo neki? Enika hisab te ekta rasta ahi ase. Number two, etu sector, etu area te kunba maiki manu khan olop pagli hobo enika ase de. Isor ami ke kowa to hole, apna bosti manu bilak moina moina te, moina last te nohole moina beginning te, akhi bothu, akhi shekhalo, bosti te pura dedicate kuri kena pratna kuri dibi, kuri thakibi kowa ase de, pastor ke. Biya bostu juntu ami khan nokuribo laga kuri thaka to hole, apni nimite pura puka pura mongso kha nishina apna laga family tu khai di ase de. Gyan khai ase, dhon poti khai ase, likha pura khai ase, long life khai ase, umur lamba khai di ase. Juntu apni pali thaka laga, ami khan gahori guru pale na? Saitan tinika ami khan laga family te pali ase to. Ami khan tu, kila ami Saitan palibo ase nai. Saitan ami khan pali ase. Kineka pali ase jana jane? Ghor family bhitor te mil milap nai. Biya bostu kha to ami khan hi khai ase. Letra kam ami khan hi khai ase. Girja bhitor te morom nai. Modot baji nai. Etu sacha rasta nohoi de. Jitia ami sacha hoi jabo na, ami laga kheti bari pura buji jabo. Iki alo ne chimchimere ne. Manu laga sa tamti, manu laga gao mongso pura buji jabo. Manu laga kotha pura buji jabo. O kimnara na kimchimere ne. O shajla na kimchimere ne. Apna laga gao mongso pura manu buji jabo. Apna Isor laga atma ase nai. 2019, ek sal ami fasting kurise, ek sal, ek sal. Kiman jaga te kurise, Karbi Anglong te, Assam te, Arunachal te, Nagaland te, countless, hisab labai nimlo program shiyo. Iman jaga te program shi, kiman manu healing paise. Hajar hajar manu healing paise. Sathi bhai bhoni bilak, amar yato bosti nohoi kena aspas te jiman manu ahi ase, aji Moses laga lathi nishina ekta dhori lobi. Jisu laga kotha, biswas. Phul pali kena tate pani dhali lele tu ki hoi jai? Ma bilak. Phul tu pale ase, pani na dhale tu suki jai to. Isor laga atma na thakile apni ki kuri thakile bi kam nohobo. Itu koa ase de. Jitia phul te pani dhalibo, phul tu iman sundur ulai jai. Phul bi khushi paise to. Healing hoi ase to. Apna laga family te kile shanti nai? Oi, bolok sa lo kono kha kya? Kono rokom ghuma bole to nam pra pratna kori kena bisna te giri ase. Itu nohobo de. Bhal din ahibole nai. Asala kibi chumoi. Ishi mishi ka hibao. Aye gulora ni shaye ni muktsane share.